vieux marin, sur le fond de son navire, a un brûle-gueule aux lèvres, recrache sa fumée au piumage, au piumage, au piumage. Il contemple l'horizon avec tristesse. Au large, d'orgueilleux paquebots panachent les cieux de luxure et d'indécence. Ailleurs, un sort terrible peut engloutir la vie d'homme et de femme, partant à l'assaut des flots houleux et incertains, fuyant sur de frêles esquifs de fortune les mondes en sursis. L'écume des éléments furibonds revêt déjà de sa laine jaunâtre et moutonneuse tous ces exilés et proscrits, ces damnés de la terre. Les mouettes, les cormorants, et combien d'autres encore font déjà à Gap, sans vergogne, des reliefs de leurs rêves de liberté. Bientôt, demain et pour toujours, ces apatrides ensemenceront l'univers tout entier de ce qui faisait leur espoir.